Keumudian beudé ka tabloe meukumpôi jeuet-jeuet sagoe mandum bansa Aceh meukumpôi beudé. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Beudé dikoh-koh bak jaroe. Lheueh nyan teuntra nyang ka gagah-gagah dibubarkan, keumudian Aceh mantong di dalam NKRI. Maka solusi jih peue? Ingin takeumbalikan peue nyang ka gadôh, peue nyang ka rugoe, peue nyang ka binasa seulama 30 thon nyang lalu, maka cara nyang terbaik adalah revolusi. Maka pakon keumudian uroe nyoe na ureuëng peugah peue nyoe ka neuhôi PA, neuhôi KPA, neuhôi partai ko, peue ka na ipamplop, nyan bahasa cit. Nyan cara seumiki ortodoks. Maka uroe nyoe untuk taciptakan revolusi, nyoe harus u mandum bansa Aceh nyoe harus teulibat. Baik nyan partai, baik nyan KPA, baik nyan teuntra agam, teuntra inong. Karena memang sistem negara Aceh ka dipeugadôh. Hana lé nyang beuntuk jih, peue kheun, teuntra pertahanan hana lé, ka dibubarkan. Maka uroe nyoe nyang na rakyat dari mandum. Rakyat mandum. Nyang na di Aceh, baik nyang Jawa, Batak, mandum nyan rakyat nyang na di Aceh. Cuman perbedaan jih tapeugah revolusi, ketika singoh Aceh ka jeuet tamat geunggaman keudroe, baru tarubah nan rakyat jeuet keu bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe keu revolusi rakyat Aceh, ketika Aceh ka na kedaulatan singoh u mandum nyang na di dalam tanoh Aceh nyoe adalah jeuet tajadikan saboh bansa ketika bansa nyan ka meudaulat. Jadi meunyoe uroe nyoe mandum nyang na di Aceh nyoe rakyat Aceh, baik nyan darah Aceh, baik nyan darah peue laén, nyan mandum rakyat Aceh. Karena di bawah NKRI seuutoh jih. Nyoe peureulée lôn terangkan sabe-sabe. Pakon seubab lagée nyan, bék neuciptakan keubencian. Bék na suku gob ka tapeugah lawan tanyoe. Na ureuëng nyoe, na ureuëng nyoe ka lawan tanyoe. Jadi uroe nyoe, meunyoe nyan tapeuhabéh watée, tapeugot perlawanan-perlawanan u mandum suku bansa, hana seumpat untuk tapike geutanyoe kiban cara tapeukong keukuatan revolusi nyoe, sana revolusi nyoe adalah saboh jalan nyang disediakan oleh internasional jeuet takeumbalikan kedaulatan masa lalu tanyoe, jeuet takeumbalikan kemerdekaan masa lalu tanyoe nyang ka tajok secara gratis kepada Indonesia. Nyoe hana meulanggar huköm. Toh pajan meulanggar huköm? Di saat geutanyoe talakukan deungon cara-cara anarkis, deungon cara-cara kekerasan. Nah, maka watée saboh, watée masa referendum phon, maka hana ureuëng korban watée masa referendum phon. Karena hana teucium sinan di, peue kheun, dikawai atau di, peue kheun, dipelopori oleh anggota TNA, agam TNA inong. Maka watée nyan, watée phon, nyan hana teujadi korban bansa. Maka waktu nyang keudua, ka jiteupeue oleh Indonesia. Nyoe nyang peunggerak nyoe na kheueh TNA agam, TNA inong deungon cara memobilisasi massa deungon seunjata. Akhé jih bansa rakyat nyoe keusadaran troh mandum. Isinan kheueh dianggap oleh Indonesia ka mulai deungon bermain kekerasan. Tapi nyan adalah di masa nyan mantong masa anggaplah kekuatan Soeharto. Mantong taanggap masa nyan baru transisi reformasi gohlom seuutoh jih. Karena watée nyan sikureueng-sikureueng. Sedangkan jatuh Soeharto sikureueng lapan. Jadi gohlom terbentuk saboh aturan-aturan hukum nyang hak berdemokrasi, hak menyatakan sikap di depan umum nyoe gohlom na undang-undang di Indonesia nyoe. Tapi di saat inoe, nyoe kon sekedar undang-undang Indonesia, tapi justru undang-undang resolusi PBB menyatakan saboh-saboh bangsa na hak untuk mengambil kembali kedaulatan nyang ka gadôh dan na hak untuk memperjuangkan saboh kemerdekaan ketika saboh nanggroe nyang ditempatkan hana keadilan, hana kemakmuran bernegara deungon saboh negara nyan. Nyan dilindungi. Asai hana deungon cara-cara kekerasan dan asal mencukupi syarat-syarat untuk menuntut saboh kemerdekaan. Nyoe nyang lôn sampaikan sebagai edukasi kepada ureuëng droeneuh, maka lôn siapkan jangan sampai neulakukan deungon pola-pola awai nyang ka lheueh korban bangsa 30 ribée droe neubayangkan. Na ci bayangkan badubna seungsara bangsa Aceh masa konflik bersenjata. Ha? Geutanyoe hana teunang taéh, u mandum TNI, polisi, u mandum korban watée masa nyan. Masalah jumlah korban leubeh le, nyan adalah resiko dalam prang geukheun. Jadi hana peureulée harôh tapeusalah si A, oh, keujam si A, keujam. Meunyoe nama jih prang, pasti akan talakukan deungon segala kekejaman. Nyoe harôh neupaham. Maka dilarang oleh dunia untuk melakukan peperangan. Tapi pakon na Ukraina, Rusia terjadi perang, nyan adalah melakukan saboh peperangan nyang ka seimbang kekuatan. Nyan adalah mempertahankan negara-negara nyang ka berdaulat yang direbut oleh negara lain atau yang ingin dikuasai oleh lain. Maka oleh negara nyan, nyan na undang-undang droe untuk mempertahankan droe dalam segala cara. Nyoe beda. Sedangkan geutanyoe nyoe adalah saboh bangsa nyang awai, bangsa nyang meudolat, nyang merdeka. Tapi 78 thon ka geutanyoe ka taseurahkan Aceh nyoe bak Indonesia. Tapi geutanyoe kemudian taingin tajak reubot keumbali. Nyoe geutanyoe hak sebagai bangsa nyang udeb lam saboh neugara nyang merdeka, kemudian geutanyoe ingin tanyatakan sikap droe sebagai bangsa nyang merdeka dan daulat, tapi tagunakan deungon cara-cara hana meulanggar huköm. Nyoe hanjeuet jak peucrok di Indonesia. Hanjeuet jak tindak di Indonesia. Dan tugas polisi dan TNI nyan adalah na tugas-tugasnya sesuai yang diatur oleh undang-undang dan konstitusi. TNI tugasnya menjaga stabilitas. Apabila gerakan revolusi akan mengganggu stabilitas negara Indonesia oleh ancaman luar dan dalam, maka TNI jeuet cok tindakan untuk mengamankan, kon melakukan tindakan represif, mengamankan. Ketika tapeugöt perlawanan dengan senjata, maka TNI akan melakukan dengan senjata yang sama. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit di polisi hana punya hak ijih untuk dilakukan penghentian-penghentian gerakan demokrasi nyoe. Peue kheun, gerakan-gerakan rakyat nyoe. Nyoe dilindungi oleh undang-undang. Tapi pajan jeuet ditamong polisi penegakan hukum di saat talakukan anarkis, talakukan kekerasan-kekerasan yang bisa merugikan pihak-pihak lain, nyan baru dijerat ureuëng-ureuëng yang melakukan nyan yang jeuet diamankan. Tapi kon berarti dijak seurang deungon senjata. Nyoe aturan. Oh, masalah di luar yang taseumike nyoe terjadi, nyoe geukheun adalah wanti-wanti tu sah-sah mantong untuk tapeugöt pertahanan droe. Peu kheueh pertahanan nyang memadai atau hana? Nyoe nyang harus taseumike, syedara-syedara lôn. Bék sampai mati konyol. Bék sampai geutanyoe nyoe didrop konyol. Hana daya upaya. Maka dengan kekuatan bersama geutanyoe, nyoe hana mudah geutanyoe didrop konyol. Karena geutanyoe bansa Aceh nyoe kon lé dianggap kelompok, kon dianggap lé kepentingan kelompok. Nyoe kon provokasi kelompok. Jadi nyoe adalah keinginan mandum bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn terangkan bacut, syedara. Kru seumangat Bang Nan, mantap. Pak Nas, subhanallah, Pak Nas habéh aktif. Lôn siap meudukung. Memang nyan jalan nyang leubeh bermartabat. Subhanallah. Nyoe hana peureulée lôn perkenalkan Pak Nas nyoe. Sang lôn turi Pak Nas nyoe. Nyoe sosok termasuk ureuëng sangat luar biasa, baik menguasai sejarah, pendidikan agama dan seterusnya. Lôn sang lôn kenal gobnyan. Tapi mungkin saja kon nyan, tapi yang penting beurangkasoe ureuëng droe bagi lôn mandum lôn peumulia, lôn hargai. Luar biasa Pak Nas, terima kasih. Jadi nyoe kheueh nyang talakukan uroe nyoe bék lé deungon kekerasan. Dan geutanyoe hana tapeugöt permusuhan, baik ngon Malik Mahmud, ngon Muzakir Manaf, nyan hana tapeugöt permusuhan geutanyoe. Cuman awaknyan talakée tanggung jaweueb. Talakée tanggung jaweueb pada awaknyan. Ha, pakon cit neukheun pengkhianat nyan kan, hai, peue laén keuneuk peuteubiet haba mah? Meunyoe hana lé dijalankan lagée amanah perjuangan, na cit peuteubiet basa ureuëng droe peue na nyang laén? Nyang kira-kira agak lembut bacut peue selain nyan? Jeuet tapeugunakan. Nyang sangat penting, awaknyan harôh jilakée tanggung jaweueb. Karena gara-gara awaknyan kheueh uroe nyoe bansa Aceh pangpo. Awaknyan di euforia ateueh dimeunyeurah dalam MoU Helsinki. Oh, nyan kon meunyeurah Teungku damé. Hai, nyan damé bék jak peusak ié lam ulée droeneuh. Nyan kon damé. Meunyoe damé, nyoe deungoe basa damé. Ha? Setelah geutanyoe merebut kemerdekaan dan kedaulatan Aceh, kemudian oleh Indonesia merasa dirugikan karena pembangunan jalan ini tu segala macam, baru kita berdamai. Harta-harta yang pernah kami bangun di Aceh, maka harus dihitung cara pembayaran bagaimana. Oh, bayarnya sekian persen. Oh, kami bayar yang mampu sekian persen. Nyan kheun damé. Meunyoe nyang baroe kon damé, Teungku, meunyeurah. Meunyeurah secara terhormat, ya kan. Terhormat atau hana terhormat, ya. Nyan meunyeurah, kan. Jadi, kemudian lheueh dimeunyeurah nyan, Nyang tasaketkan hana keuadilan sinan. Awaknyan peutinggi-peutinggi meueuforia diduek bak rumoh geudong sampoe ka capiek dum nyan. Sampoe ka lapée dum di göt that waba meunyoe basa Aceh, waba. Ha? Göt that waba. Keu teuntra-teuntra nyang lam nanggroe hana peuduli. Payah ipeugah yue kireuh keudroe maséng-maséng ju. Nyan ban zalim. Nyoe keuh dasar. Uroe nyoe lôn peubeudôh keumbali teuntra-teuntra, bék neuseungab droeneuh. Nyoe hak untuk talakée tanggung jaweueb nyan. Tapi cara jih kiban? Meusigoe talakée tanggung jaweueb, seureuntak talakée tanggung jaweueb. Keumudian kon bak awaknyan tok, harôh talakée peurtanggongjawaban keuinginan bansa Aceh, teumasok bak Indonesia. Walaupun masa nyan SBY, sijih ka lewat. Ka lewat SBY nyan, tapi dipermainkan teuntang MoU Helsinki terus-menerus untuk dipeubloe untuk keupeuntengan peukaya awaknyan lom. Lheueh nyan dipeubloe lom terus-menerus untuk jak mita jabatan awaknyan. Di sisi laén dia peugah, "Oh, tanyoe, meunyoe tanyoe duek ngon Muhammad, akan merdeka, akan tapeuék bendera." Nyan mandum hana, Teungku. Hana mandum nyan. Atatan nyan. Geukheun meunyeurah. Jadi geutanyoe ka jeuet keu kamieng, ka jeuet keu mie keueung, geukheun meunyeurah, peue nyang ipeugöt lé gob. Ipoh bak ulée, peue ikoh bak jaroe, teuseurah gob lah.